แม่กับลูกสาวสามคน A ma leh awˬ yaˇ miˇ shehˍ g'aˇ. Saˍ laˍ ma Fehˇ liꞈ, saˍ laˍ ma Fehˇ liꞈ geh laˬ leh, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˇ hkawˇ pawehˇ g'a ga ca te la ve.